Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 20 tarík Októbor 2025. Aijjar hóboror surhí. Insaniyotor hókor dái Rohingyar sinta. Amerikar decóttar hólotaf Donald Trumpor hélaf. Mongdo cóoror dalalor mamela loi Rohingya gireftar. Israelor hámela Folostin Gazar maincór moot. Mok hátiyar dóijje dhaiyar toiyari, hoiya siri Rohingyare fara bañdíbar. Racia Bormar militari toiyari, tel ges tulibat. Mok hátiyar dóijje dhaiyar elan, Arkanor bútore mas nosaibor húciyari. Pakistan Afganistanor razir bot larái noóibor kúci. BNP furan Prime Minister toiyari, búthor modde cámil óibor. Aijjar hóboror kúlasa. Rohingyar hálotore tahkikat goríya Amerikanor Professor Doktor Azim Ibrahimor torfóttun Rohingya refugee ókkolor hálot becá-becí hóraf ói aiyér de híyanor fúañtiyana Rohingyar mabolare duniyair torfóttun mumikká entezar nogorí Rohingyar uore diyan diyana zaibolla de. Héndilla Rohingya ókkolottún Four Brother Alliance buli hoi nam diyé de. Héçe bútore zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization de, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de, ARA, Arakan Rohingya Army de, RIM, Rohingya Islamic Mahaz hoóde ítarar torfóttun Rohingyar hók azadire faibolla buli héndilla Bormar zalem hókumote de bagir dhail loiyóna lamba thaim foijjonto defense gorí zaibo buli hoi elan goijjé de. Héndilla dhair torfóttun ehónor thaimor modde 1980 de 1990 lóti cúru gorí héndilla RSO hoóde zibá Rohingya Solidarity Organization hítara 1980 lóti cúru gorí defense gorí aileyó aij foijjonto tará honó hálotor modde kamiyabir torof hásil gorí nofaré de híyanor fúañtiyana. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá 2016 lóti tará zalem hókumote de bagir dhail loi larái gorí aileyó héndilla Bormar hókumotor checkpointor hámela goijjé buli hoi operation solai de ibá modde aij foijjonto Rohingya ókkol ehónor thaimor modde ferecani hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyana. ARSA hoóde ibá Arkanor zobinor bútore larái mukabela gorí aileyó Rohingya ókkolor uore becá-becí zulum abbáro boni aiyé de híyanore duniyair torfóttu diyan di hól goríbolla de tahkikat goríbolla dorhás goijjé. Yián óiye de RF report. US President Donald Trumpor hókumotor thaimor modde ain kanun ókkol boni aiyé de hín Amerikanor decóitta ókkololla becá-becí luksán de fosón no de héndilla ham ókkol gorí aiyér, zibá Donald Trumpe razagiri gorí decór bútore noiya noiya kanun ókkol banar, zibá modde decóittalla becá-becí luksán ókkol boni aiyé de héndilla hélaf hínore abas tuli zaibolla buli héndilla házaror uore foijjonto becá-becí cóor ókkolor modde Amerikanor decóitta ókkole US President Donald Trumpor hélaf horotal goijjé de zaga ínor nam dóijje de Amerikar rajdháni New York de, Washington DC de, Chicago de, héndilla aró becá-becí oinno cóor ókkolor modde horotal goijjé de híyanor fúañtiyana US President Donald Trumpor ham horos gorédde hín decóittalla de, atarafor decóittalla yó becá-becí ferecani foredde híyanor fúañtiyana mumikká mabola inore zoldi bon goríbolla buli Amerikanor decóitta ókkole héndilla zat hala ranga forok nogorí beggín miliyana héndilla januar foijjonto mili Donald Trumpor hélaf horotal goijjé de híbar modde mumikká mabola yiánore dhoóñr gorí zaibo buliyó Amerikanor decóitta ókkole President Donald Trumpor hókumotore húciyari diyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State Mongdor elakar Chaule kammode héndilla farar 2 lombor zimmadar bana diya giyé de Ekamuddinor bái zibá Nuruddin hoóde íbare héndilla Mongdor bídittún héndilla Búdidongottún Mongdor gólibolla kucíc gorédde thaimor modde checkpoint or modde Mog hátiyar dóijjore thair torfóttun gireftar goijjé dé yián zana giyé. Nuruddin hoóde íbare faijja manúic ókkole muúmikká Mog hátiyar dóijjore thair torfóttun sokto sáza di zaibolla dorhás goredde yiánor fúañtera. Nuruddin hoóde manúic íbaye Maungdaw Butidong or modde héndilla becá-becí dalali gorí, maiyafuaindóre edde morotfuaindóre héndilla becá-becí zulúm gorí, thiañ foicá ókkol loitó, ziín niki híbar héndilla solasol ókkol Hitler dhíkka gorí goittó buli yó Maungdawr bútottun perecanir sáte Arakan Times or modde report goijjé dé yián zana giyé. Nuruddin hoóde íbare héndilla dalali mabala loiyóna Mog hátiyar dóijjore thair torfóttun gireftar goijjé dé yiánor fúañtera. Ehónor thaimor modde híbare muúmikká súrai loi zaibolla buli Ekamuddin zibá ehón fara 2 lombor zimmadar hísafe Maungdaw Cholokar elakar modde ham gorí aitté dé híbaye kucíc goríle yó nakamiyab óiye dé yiánor fúañtera. Nuruddin hoóde íbaye becá-becí Rohingya edde oinno koum ókkolore zulúm goijjé dé héndilla hálot loiyóna híbare action loi zaibolla buli dorhás goredde yiánor fúañtera. Ar sairor torfóttun híbar family ye becá-becí sinta goredde yó asé. Yián óiye dé Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Hamas loiyóna héndilla Folostin Gazar uore larái óilde mabala yiánore hámicalla ceasefire agreement razir ubbot óilde mabala yiánore hoddin baade US President Donald Trump de Middle East de Qatar de héndilla Koreanor uore foijjonto dec miliyóna laráire bon goijjíl dé razir ubbot óilde mabala yiánore ehónor thaimor modde kanunor hélaf goijjé buli yó Hamas edde Israelor thair torfóttun duní thair uore ekzonore ekzone hosúrbon di aiyér dé yiánor fúañtera. Héndilla Khan Yunus hoóde Folostin Gaza zaga modde Israelor torfóttun aziya dinor fúañttar thaimor modde háwayi hámla plane loi goijjé dé íbar modde héndilla 30 zonor uore foijjonto manúic mara giyé dé yiánor fúañtera. Becá-becí bilding ókkol luksán óiye dé yiánor fúañtera. Razir ubbot gorí baade larái abbaró cúru óiye dé yiánor uore sinta zahér goredde yiánor fúañtera. Duní thaye hosúrbon di ailé yó public mara giyé dé yiánot becá-becí sinta goré. Larái tiya gorai baade yó abbar hámla goijjé dé yián ekkán duniyalla ekkán muúmikká genocide or alamot abbaró dahá zar buli yó hoiyé. Yián óiye dé Israel report. Myanmar Arakan State Butidong cóor elakar ziyán Hoiyasóri Sindong de Tongazi hoóde area r side or modde asé dé Hoiyasóri elakar modde 2024 guzori giyé dé íbar modde héndilla Mog hátiyar dóijjore thair torfóttun fara ókkolor modde hámla goijjé dé íbat 600 or uore foijjonto manúic mara giyé dé héndilla duniyar report loiyóna elan gorí ailé yó mabala yiánore Mog hátiyar dóijjore thair torfóttun no mare buli hoi tará inkar goríyóna iín military lac buli hoi duniyar hañsé sóbut di ailé yó héndilla Hoiyasóri elakar modde manúic mari baade basi accíl dé hítarar fara edde gór-duar bañdí dibolla buli 90 on hañsé foijjonto héndilla Mog hátiyar dóijjore thair torfóttun gór ókkol bañdí diyé buli yó héndilla decór bútottun report goijjé dé yián zana giyé. Ehónor thaimor modde gór-duar bañdí dilé yó Rohingya ókkol becá-becí sintat asé dé yiánor fúañtera. Kissú manúic ataraf modde baki accíl dé híinore wafes loi zaibolla yó toiyarit loibo buli yó Mog hátiyar dóijjore thaye elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Russiar President Putinor hókumote de Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingor hókumot loiyóna razir ubbot sáte muúmikká AI, artificial intelligence istemal goríyóna tel edde gas Bormar bútottun tulí zaibolla buli Military Councilor Union Energy Minister Ko Ko Lwin edde héndilla Russiar hókumotor Federal Minister torfóttun razir ubbot óiye dé yiánor fúañtera. Bormar bútottun Russiar AI istemal gorí tel edde gas edde héndilla kuduruti sis ókkol Bormar bútore asé dé híinore tuwai loi zaiyóna muúmikká decóttalla de héndilla Bormar bútore duk fadde hítaralla faida hásil gorí fadde héndilla torika loi military ye ham gorí zaibo buli hoi elan gorí ailé yó héndilla duniyar insaniyotor hókor dái Bormar decóttalla bafe de Justice for Myanmar daiye héndilla 2023 or modde Bormar hókumote tel edde ges baliyéna héndilla Bormar thiañ 1 billion or uore foijjonto kimot hásil goijjé dé híyanor fúañtena. Ehónor thaimor modde tel edde ges bisiyéna 800 US dollar million or uore foijjonto bosóre bosóre Bormar military military faida ókkol hásil goré de yíanor fúañtina mabolai inore duniyat torfóttun sef dedde óile military automatic norom ói aibó buli yó Justice for Myanmar táiye duniyar hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar Russia report. Myanmar Military Council edde Arkanor bútore Mog hátiyar dóijjore thail loiyóna larái óiye de ífar modé Mog hátiyar dóijjore thail Military Council or larái hámla gorína cóor ókkol loil de hínore Military Council or torfóttun wafes faibolla buli héndilla háwai de fanir laine beca beci aza gorí hámla ókkol gorí aiyé de híanor fúañtina héndilla Arkan State or bútore Rakhine edde Rohingya edde oinno koum ókkol héndilla doriyar modé mas saiyóna fet fale de héndilla manúic ókkolore mumikká toittiya doriyar modé mas nosaibólla de aza nogoríbolla buli húcari goijjé de híanor fúañtina héndilla Bormar Military Council or fanir de héndilla honó jaáñs dekédde óile hóborore joldi zanaibólla de doriyar sáidor modé manúicore hoddinolla nolamibólla buli húcari diyé de híanor fúañtina ehónor thaimor modé military ye bol estemal gorí cóor hári giyé de ínore loibolla din bodin kucíc gorí aiyé de híanor fúañtina Arkan State or bútore mumikká military ye hámla gorí decóttar uore beca beci luksan foóñsait fare de héndilla nozoriya beca beci dahá za de híanolla buli na manúic ókkolore húciyar tákibolla buli yó dorhás goijjé. Yián óiye de Mog hátiyar dóijjore thaiyar report. Pakistan edde Afganistanor Taliban loiyóna 2 háfta hañsé foijjonto lagatar modé duniyar decór border sáidor torfóttun larái óiye de íbar modé Afganistanor Talibanor torfóttun Pakistanottu aró beca beci luksan edde héndilla Pakistanor mochúr cricket kéloiya tin zono mara giyé de yíanor modé Pakistanor sáidor torfóttun luksanor hálotor modé héndilla mukabela gorí zailé yó Pakistane Afganistanor uore beca beci luksan foóñsai de hálot loiyóna duniyar decór bútore perecani boni aiyé de híanore Middle East edde Kataror rajdán Dohar torfóttun héndilla Kataror hókumotor Sheikh Amir bin Tamim torfóttun miliyóna mabala inore joldi hól gorí zaibolla buli héndilla Afganistanor Talibanor hotá hoiyé de héndilla Pakistan Prime Minister Sharif edde Pakistan President Zardarir hókumot loiyóna héndilla Kataror rajdán Dohar modé duniyar dhai boithókor sáte miliyóna laráire hámicalla tíya gorái zaibolla razi robbot óiye de híanor uore Middle East edde Katar edde duniyar decór lakkán beca beci kúckobori de híanor fúañtina duniyar decór bútore mumikká fósat nobonibólla buli razi robbotor sáte milamici gorí diyé buli yó Kataror hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Pakistan Afghanistan report. BNP, Bangladesh Nationalist Party furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar torfóttun ehón gar aramiyotor hálot mumikká gom ói aiyédde óile aiyédde zibá noiya bosór February modé decór razar Prime Minister bút gorí zaibo de híba modé hissá loiyóna bútor modé mukabela goríbar asé buli yó BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir de héndilla BNP Senior Secretary General Mister Rizvi torfóttun elan goijjé de híanor fúañtina ehónor thaimor modé BNP furan Prime Minister gar aramiyotor hálot din bodin gom ói aiyédde hálot loiyóna mumikká bútor modé yó tíyaibolla toiyarit loiyóna mukabela goríbar asé de híanor fúañtina ehónor thaimor modé decóitta ókkole fosónor nozoror modé BNP re beca beci support de héndilla decóitta ókkole bút dibo de nozore loiyóna mumikká BNP bútor modé ziti faredde óile decóittalla buli héndilla beca beci faida óde héndilla ham horos ókkol beca beci goríyana decóittalla azazi hóde híanore fúañti faibolla buli ham goríbar asé buli yó BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun de BNP zimmadar ókkole elan goijjé de híanor fúañtina decóitta ókkolor bút loiyóna BNP mumikká power aiyédde óile cánti ekkurilla di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.